Tu mañana. Baica Chicha. Vamos a conversar con Juan de las Rosas de Meteorología. Ahora sí. Buenos días, Juan. Claro que sí, muy buenos días, amigos. ¿Qué tal? Gracias Juan, por buenos estar días, con gracias. nosotros, Juan. ¿Cuál es la situación de Fred a esta hora que estamos haciendo contacto, Juan? Bueno, mire, Fred se encuentra muy próximo a la isla Saona y de acuerdo a las imágenes satelitales, esta nubosidad asociada está produciendo lluvias en la Altagracia, la isla Saona y Boca de Yuma, así como otras localidades cercanas de la parte oriental del país. A las 7 de hoy, Fred se ubica a unos 145 kilómetros al este-sureste de la ciudad de Santo Domingo, con vientos máximos sostenidos de 65 kilómetros por hora, y se mueve hacia el oeste-noroeste a 26 kilómetros por hora. Las condiciones ambientales en las que se desplaza esta tormenta, como las aguas cálidas del Mar Caribe, suficiente humedad, siguen siendo favorables para que este sistema pueda experimentar una pequeña intensificación adicional antes de que su centro transite sobre nuestro territorio durante el día de hoy. Después de esto, se pronostica que se debilite este sistema. Juan. Por otra parte, sí, dígame. No, quería preguntarte, y perdón que te interrumpa ahí. Según las proyecciones de ustedes, como él ha venido evolucionando y ahora nos das el ingrediente que por unos factores externos él podría fortalecerse un poquito antes de que nos toque de manera directa. Sí. ¿Qué tiempo tardarían los estragos de Fred afectando el territorio nacional? O sea, hoy es miércoles, ¿hasta cuándo estaríamos sufriendo lluvias en el país fruto de esto? Se estima que durante el día de hoy entero y durante el día de mañana, con el alejamiento de él, las bandas nubosas alimentadoras de este sistema estarían provocando lluvias también sobre el territorio nacional el día de mañana. Ya para el viernes se espera una disminución en las lluvias en el país completo. Bueno, sí. Como les iba a decir antes de la interrupción, es que los modelos numéricos de predicción indican probables valores acumulados entre 100 y 250 milímetros, que pueden ser superiores en puntos aislados dentro de las próximas 24 a 36 horas. Esto es especialmente en los sectores sureste, noreste, norte, el Valle del Cibao y la Cordillera Central principalmente. Cabe destacar también que para el suroeste, debido a la circulación de los vientos del sur y el sur-suroeste, también se estaría transportando humedad desde el Caribe y podríamos observar lluvias importantes en el sur y suroeste del país. La ciudadanía tiene que mantenerse atenta a lo que los informes que emiten los organismos de protección civil. Sí. Bueno, gracias a Juan de las Rosas de ONAMED. Tu mañana. Baica Chicha.